ADC Village Committee ni bisingo Ramsundar Hati. O hati o chikonsa hati panda, tei chini kwbangma dal bidal party yakarwi phainai chini kha kaham lukurokno lamsokmani panda. O pandani achukphang okra borom gwnangno puilano ani chobani khulumung tei hamjakma kupulung. Aboni yagulo chini o pandao sokphaijak norokni chini joto khajuksa tei norokbo hamjagwi chongjak thanai bisi, thanai 2018 o. Chini dophani bagwi tabuk jora sacrifice khai tongnai chini borom gwnang MLA, ani kumuino Brishaketu Debbarma, bono puila ani kha kaham tei chobani chibai. Aboni yagulo chini TTAADC haphangni Honorable MDC, sal kolma romwi bobo chini dophani bagwi jelo kwlaikha, bujakha, tokjakha, tabuk phano o boyoso bo tabuk bo agi hai kha thonwi samung khlai tongo, je borok chwngno inspire khlai chini borom gwnang Honorable MDC ani daduno Rabindra Debbarma, bono puilano chobani chibai tei kha kaham. Tei bo phaisa phaijak chini West Tipra Mothani district ni president. Tabuk se jati bobo haino hai sakni bagwi uansugwi, nukhungni bagwi uansugwi choba khlai tongo. Kebo ya chini ata Tony Debbarma, bono bo chobani chibai tei kha kaham. Tei bo tongo chini ama achukjak chini YTF ni district ni president, block ni president, tei chini Tipra Mothani adong song tei TW adong je, tei joto khoroksa khoroksa bung naliya, jora bo kisa norok bo belai aswkmani dwk khaba. Jotono ani kha kaham tei chobani chibai tei bwskango achukjak joto chini rangchakni takhuk tei bukhuksongno ani kha kaham tei chobani chibai yapharo. Chwng sai mano, thaisingo chini borom gwnang song je thaisa thaisa kok aswk important kok sai thangkha. O kok rokno khwnakha hwnkhe chwng teibo phan mano. Abo jora jora ma uansugo, sapung maisa je oi guli phano. Tamo jodi chini Tiprasa thansa bai omtwi kuthumlaima nukha hwnkhe, je jagao bubagrani bumung khui bubagrani samplio tongwi chini chobani khorang rilaima nukha hwnkhe, chobani khorang yachakma nukha hwnkhe, sapung maisa phan se bukhugo mai gwnang hinma tongo. Tini o phungo ongkhorkha. O mai gwnang tini mane bui mano je sapung sapung maisa phai tongwi mano. Kintu nogo thangwi asugwi lengwi phano o sapungni bwsa borsawi tong. Tangwi borsa tongkhe musung musung yoknani muchungo, chwngbo chini ha chini sason, chini ha chini ta ekor phunuknani muchungo. Chwngbo bui hai khe buini state o thang khe buini language ni script korok korok sijak nungo. Tamil Nadu thang khe Vanakkam sijak nungo, korok ma khe bwswk khatang na bong borok bong state thang khe. Chwngbo chini state o thang khe airport thang khe lam sobo ni korok ma si amtwi nungna muchungo chwngbo. Jekunu kaisa officially instruction bai notification phai khe buini wanjwi kok bai sijak phaio. Chwngbo muchung le chini kok bai manani muchung le. Omo hai khe chwngbo chini bubagra tini. Sai ne khai chini dophani bagwi. Tini sakni sori hamya twi phano. Doctor naina jora kwrwi, takhuk bubai tongna jora kwrwi. Bini malai malai jora kwrwi. Omo hai khe tini sacrifice khai chini bagwi choba khlai tongo. Tangwi hai khe chwng sai mankha. O hao chwng thangwi tongnani hinkhe, o hao chwng swimung kotor mani, borok mani tongnani hinkhe, chwng chini ha, chini odhikar, separate state kaisa ponto, chwng khe o odhikar maya. Aboni bai chwng chini bubagra je, tini chini bai khoroknwi tongmani, Greater Tipraland bai je choba khlai tongmani, o choba tabuk kwplai wngna bagwi thangwi tongo. Aboni bagwi buini dopharok tini bubagrani chobano kwplai wngna nuhurwi tongmani bagwi tini buini dophani joto borok kwchak wngthung, kwkhrang wngthung, Trinamool wngthung, BJP wngthung, Congress wngthung, joto thansa chini bubagrano kebengwi tongle. O jaga tumung kwrwi, chini Tiprasa thansa khlaiwi, Tiprasa ni se paikha, bono kwbangwi jina si. Nwng CPM da khai, nwng Congress da khai, nwng BJP khai, nwng tas tas wng sidi. Tiprasa khe first phai sidi. Bubagra logi bo. Chwng bubagra samri tong choba khlainai, hai khe o choba ni kwplai khlai chwng, o one last fight ni choba ni kwplai khlai, chwng Greater Tipraland samwi, chini ha chini odhikar nangnai, chini ha chini sason nangnai. Obono chini party ni choba wngnani nangnai. Aboni bai tini kwbangma chwng leader rok rilaikha, chwng kebo hamya saya. Tini nongor MLA ni thangkha, chini borok gwnang Pranab Debbarma, chwng borok hamya saya. Bini capacity aswkno, bini sahos aswkno chini dophani bai kok sani. Aboni bagwi lukurok tabuk kwtal chini bubagrani samplino tongwi chwng choba khlaio joto thansa ongkhorlaikha. Abo chwng chini borok gwnang Pranab no chwng request khainai. Nwngbo phaidi, nwngbo Tiprasa ble. Chwng Greater Tipraland mankhe nwngbo oro tongni MLA wngna nangnai ulo. Hwnkhe o choba nwngbo join khe phaisidi hai si. Aboni bagwi tini besi rate tong, kom rate tong, mondol president tong, sondol president tong, kok banglai o phano phaidi thansa o hai si. Bubagra choba tongwi, o one last fight kwplai man pore, nwng kom rate dangwi, besi rate dangwi, abo nini sa. Abo kuno problem kwrwi. Nwng abo CPM khai tongni, Congress khai tongni, BJP khai tongni, keboni kuno dukho kwrwi. Tangwi hwnkhe democracy o, democratic o fight khainani, democracy o jani jani party choose khainani, jani jani dhormo choose khainani joto jani jani odhikar tongo. Heba, tini o jora o chwng tangwi joto jaga chwng Tiprasani, joto Tiprasa rokno leader rokno ringwi o thansa khorang yachagwi Tipra Motha phainani tangwi ringna nang hwnkhe chwng sina nangnai. Chwng joto leader chwng logi rwkha, 70 71 bosor, kwchak kwkhwrang, bwlai bwthai, bubar bwkrwi, chekra atra, khoti, gutali, batla, khini, pai bai kheble jotono. Jotono chwng logi rwkha, kebono chwng hamya saya. Jotono jani jani chukti khlaijakha, chwng borom borom bo ribo. Heba, chwng tabuk saimankha, o situation o, at present o, je leader, chini bagwi systematically, logically, lawfully je fight khaimani khe khoroksa leader tongo o hao. Obo bai chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya. Je leader no rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, kok bai bo mechen manya, obo bai chini bubagra. Chwng nukha ble, proman mankha ble. Sara India o thangwi, national media o thangwi, debate khlaiwi, buini dophani leader no mwkhang hak rai kabui mani khoroksa leader no chini hao. Obo bai chini bubagra. Abo tatal kok ya. Chwng oro politics khaina phiya takhurok. Chwng political kok sana bo rwngya. Chwng political samung khaina bo rwngya. Iba namo rwngya chwng. Tai chwng oro bubagrani sampli o tongwi, bubagrani chobani khorang yachagwi, chwng joto thansa khlai chwng choba ongkhornani chwng phaio. Oro chwng kok sana chwng politics kok sana phaiya. Chwng je practical je tongmani, wngwi tongmani, je kubui o chwng nugwi tongmani, abono chwng nono share khlai jao. Aboni bagwi chwng oro kotor chikon, bo kwrwng bo rwngo, bo tatal bo kubui, bo kwtal bo kwcham, bo CPM phaidok siko, bo Congress phaidok siko, bo BJP phaidok siko hinlaiwi pha se phai si de, Tiprasa hwnkhe chwng tei jora kwrwikha, o jora tabuk chini joto lukurok thani si. Tabuk kok hai si takhurok. O tabuk je, o je jug, belai kheno smart jug. Tabuk kokni bisingo hayungno sinani bagwi buini khukni kokthaino chwng khwnana nangya. Hayung sinani bagwi nini thani smartphone tongo. O smartphone o type khe Google o type khe nwng bebak answer manwi thanai. Article 23 separate state no rida man maya. O Greater Tipraland sanani bagwi chini odhikar tong da kwrwi bebak nini yaphang tongo. Nwng tai buini dopha bai nwng thokaijaknai ba. Ang bo tini bubagra sai tong le, chwng joto thansa hwnkhe chini o chobano tei kebo kasuna rwmaliya. Aboni bagwi tabuk Google o thangwi type khaidi, je kunu no sina muchung hwnkhe, tabuk agi hai sina nangliya bole, agi hwnkhe tamo kirima bai lachima bai CPM rok sakha hwnkhe, oi, murgi re kutta korte hoibo kintu, naile rega paito na, kirima tong le. Sidi mani hima tong hwnkhe, rega da mai angno, nok da mai angno, bata da mai angno, ani ration card da Antyodaya khaidi di angno, kirilai bole, kintu tabuk jora thik kha. Joto tabuk chini lukurok sika, lukurok very smart. Aboni bagwi tini bubagrani sampli joto Tiprasa thansa phai, tei choba khorang kwplaina bagwi chwng joto tiyar khe phan thonglai tongo. Tini oro tabuk chwng siya hwnkhe India o koita state tong? Abo chwng kebono swngna nangya. Smartphone tong ble, tabuk India o type khai India o koita state tong, abono answer rinai. Nwng tabuk o mobile smartphone use khainai hwnkhe nwng kaham jaga sogwinai, use khainai hwnkhe a tolong kwrwngwi tongnai. Tabuk ni thani si. Tabuk nwng tini bubagra kok samani poito chayawi, o tini Doctor Manik Saha song kok samano poito chai tongmale abo sak sakno yakungo khonti bai buda buda tangna swlai. Abono tini hai chini borok no sanani try khlaikha. Bung nahama chaliya. Tangwi hai kokno tongo, samajhdar ko bas ishara hi kafi hai. Chini o amchaino khoroksa chini Khowai Baijalbari o dorbar kuching tongo. Chwng abo 2014 o thwina bo je thangna bo je Tipraland khe khabo chini se phai aphuru. Amchaino tini thwina bo je thangna bo je khe Tipraland bagwi o gari bhara o, chini gari bhara thangwi dogo thok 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 kaka chwng oko Khowai ni se Tipraland kok sana bo phai ba to gra khe sayo. Chwng ati Tipraland Masing set, masing abe ko sele lop lop. Chwng auto kenda rwgwi mo kwchak chini parao khoroksa da somiti tong bini gari bai chwng phaidi. A jorao chwng thwina buja thana buja khe Tipraland o hamjakmani bagwi chwng jotoni muchung bagwi chwng amsike phaidi. A jorao eba a borok a mohodoi norokni amchaini no bo aphuru kebo Christian ba kubui kokno sana ini chwng bono poito chalaimani. Buphang bederok kaui, thendri buphangrok kaui, mai khachilai bono Tipraland kok sai rwse. Aphuru khe bo chini aro coaching o phwrwngwi o. Aswk discipline phwrwngo bo buino, mane pura bono mani kha hwnkhe chwng ekdom sak sakno teibo phan mano. A jorao. Yaba a muisu nong aro 303 bar bono bo sakha bo. Tin bar le 303 bar pat bo chaya bini abo. Yaba, chwng chini a borok gwnang a muisu. Bo tamo kha, aphuru Greater Tipraland kok samang, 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 joto lukuno thungkha. Taphai tamo kha, aphuru khe chini dopha mwthangja nangnai, chini ha mukti mana nangnai. Taphai tamo, buini dopha bai kwbang se chwng Greater Unity wngnani nangnai, hinwi thang tongkha. Na chwng sible, bo leader tatal, bo leader kubui, tabuk chini lukurok belai kheno siwo, tangwi hwnkhe tabuk leader ni slai chini lukurok belai kheno smart. Tabuk chini omo hai khe kwbangma leader chini dophao thangkha, chwng borokno duchiya. Tangwi hwnkhe tini IPFT leader phano Tiprasa chwng bono borok ni tangwi bo Tiprasa ni bo mani takhuk. Tini CPM leader phano Tiprasa ni bo mani takhuk. Tini BJP phano Congress phano Tiprasa khe nwng pha je phachi de. Bubagra sai tongo, chwng o wala sori kwplai hwnkhe chini ha chini odhikar wngnai, chini ha chini sason wngnai. Tini bujagwi bo bichar maya, komjagwi bo bichar maya, rape khaijagwi bo bichar maya. Chini montri rok kaiphi bwtharjakma bichar maya. Chini Durga Chandra Rangkhol bwtharjakmani SI bichar maya. Chini Biswajit Debbarma bwtharjakmani bichar maya. Tini chini bubagra thanai jorao Mohanpur SDM office o chini ADC bo election swkang ni swkang Mohanpur o attack khaijaka, sila bai kokjaka, it bai khitajaka, bichar maya. Tamo bichar maya ba? Chini ha chini odhikar maya. Na tini kokno uansuk nai di. Bubagra je jaga bichar maya, bubagra je jaga justice maya. Chini tong kosong lukurok justice manai de? Maya. Aboni bagwino chwng chini ha chini odhikar manani bagwi chwng separate state Greater Tipraland swnamwi chini dophani mukti manani bagwi chini bubagra tini choba khlai tongo. O chobani kwplai khlaina bagwi joto Tiprasa thansa khlai kha baksa phan baksa yapri baksa abo hwnkhe chini o chobano tei kebo kasu narwk manliya. Aboni bagwi tini bui saimanka BJP neta khoroksa samung khnao. Tamo thangkhe ani Tipra Motha chikontia party, bono mokol pingya chwng. Omo kuli kile kre, e Lal Motha, Sal Motha, sai tongo. O bothong si, bothong si rini, o borok khoroksa, mane Tipra Motha bengai. O ka hai se. Tipra Motha nwng kiriya hwnkhe, nwng tang Tipra Motha teng tang. Tamo BJP rokni je birodhi dolrokni basono Tipra Mothani kaisa sobdo kwrwi bason chingya. Hwnkhe aro sijak kwplai Tipra Mothani phan bwswk tong. Abo bebak norokni phan bai. Chini joto thansani marini phan. Chini bubagrani kubui choba. Chini bubagrani kubui khorang. Abono tini proman rwkha. Tini Tipra Motha aswk kwrak party, je party no BJP party kirijagwi, kaisa national party kirijagwi, tini ADC village committee election khlai rwliya ble. Thanai election o, Baipule assembly election, je jagao Sudhira Barman song assembly o resign rimani 6 mas pore no, 6 mas kapsui ko. Borok uponirbason khlai kable, tangwi hwnkhe borok MLA kwrwi khe amchai develop wngya. Hai se borok election khlaiwi develop khaina bagwi borok election khlai paikha. Hai chini ADC village committee election hwnkhe miyai paimani 2 bochor wngwi tongkha. Tabuk khlaijak kho. Hwnkhe chwng sible sabno kirijagwi nwng khlai rwkya. Abono norok thansa tongdi, tiyar tongdi, chwng phunuknai jora bai khe kiska par kitna dam hai, chwng jora bai khe chwng phunugwi rinai hai se. Aboni bagwi tini omo sana muchungo. Tini thai chini borok no sai thana. Khoroksa chini MP, khoroksa Susu Songdari MP tongsa jamani. Tabuk tong tongo bo. Jora jora, jora jora khai nijini borok le bahan bahan, hamto hamya tong. juda khabai tha tha de. Waisa president khama sama khnamani. Agi Biplab Babu tongphuru quarter bai phano tabuk Doctor Manik Saha phaikle rida rina siro hine. Bo sama khna bwkha sachi le. Ham to hai to jini songari khoroksa MP tongo. Niji ruling party tongo tongo. Khoroksa Parliament MP, bo chini justice mai hingkai, chwng kami amchai lukurok tei borok song sinai da. Borok justice man sinai da. Gan bagwi BJP rok to sama khnao. Biplab Deb resign ni kheno, ang kai hin to ha bwkha bising si. O, ham to hai to. Buni party bang chwng tei 6 mas bai phano, Tiprasa le tamo chief minister nai kha. Aswk bosor 10 bosor man pore. Ni tongmani ba. Tangwi deputy CM ni pore se Deputy CM bai to CM ya ro niyom mote kai. Deputy CM, CM wngnai ble. Ngai Jishnu Debbarma bo ham to hai to. Nijin bahan ble, Tiprasa ble. Hini khap dong tong le. Boro se Doctor Manik Saha, chengri phai jao kha. Ngai te tai te khna jao kha. Chini oro Tipra hao khoroknwi MP tongo. A khoroknwi MP bisingo Tiprasa khoroksa songdari MP tongo. Gas bosor siri siri simi MP chalai phaimani. Tiprasa khoroksa bai kendro montri maya kho. Taklai newspaper bo tai tai khnama ba. Dare buteng kendro montri mansina hima ba. Boro bo mansina na. Te boro sama hingke Protima Bhumik singjao. Ne tabuk chwng khnamle BJP rokni bason. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Ngai chwng oro proman mano. Tini deputy CM le CM no tongni CM wngwi maya. Tini khoroksa Tiprasa MP tongo se kendro montri wngwi maya. Ngai chwng te boro, chwng te boro asa sinai ba. Abo noino chini ha chini sajon, chini CM, bebak chini control nan bagwi, chini bubagra, chini bagwi justice nanan bagwi, chini Article 2 and 3 je songbidhan ni je chini odhikar tongmani, abono tini Greater Tripura swnamna bagwi chini bubagra khorang riwi tongo. Tini o jorao bubagra choba kwplai thamani nugwi, tini bubagra khorang kwplai tongmani nugwi, sara duniya, o national simiya, international, world wide web thangwi chini bubagra, chini Tipra justice bai khorang ri tongo. O jorao Tipra joto thansa khlaiwi, tini khorang ri thangkhe, bubagra samni tongwi choba khlai thangkhe, o chobano tei kebo kasui narwk maliya, 100% guarantee with warranty chwng o choba kwplai wngnai wngnai. Aboni bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Abo tei bisi lai glak, tei 4 to 5 months chwng kosto khlai chwng nai sinai. O jorao BJP rok o 3 mas joto dula dawi chakhurnai Tiprasa rokno. Baksa ba peknai, baksa ba murjula mungnai, baksa ba hantok kharwnai. Aboni bagwi o chakrok jamo chwng tiki tongna bagwi chwng khoroksa khoroksa yak romwi chwng kathumwi ma tongnai. O 3 mas chwng chakroknai. Baksano ba rang bilainai, baksano ba ri bilainai, baksano ba chakri bilainai, baksano ba promotion bilainai. Komono tong ang sanani muchungo. Tamni hwnkhe tini kok bisingo tini chwng je deprive wngwi tongmani. Chini student no scholarship maya wngwi tongmani. Chini boyos britto bata maya wngwi tongmani. Chini okra rok record rang maya wngwi tongmani. Bebak je injustice wngwi tongmani. O je rang rok kaisa jaga thani joma wngwi tongwi kha, je rang election gana wngkhe sud bai asol bai khlaiwi o rang nokni thangwi nokni nok nok sogwi nai. Election jora sogwi nai nokni rang. Norok tini bata mai tongmani, student scholarship mai tongmani, bebak norok thani sogwi nai. Sud bai asol bai khlaiwi. Kintu o rang no norok narwgwi ridi, norok norok tong thai hwnkhe. Tangkhe o rang nokni se. Nokni se o rang. Nokni tini a rang namar karibo, vote khe chwng Maharaja rinai, logi bo chwng Maharaja rinai, tang hwnkhe chwng permanent solution nango, chwng justice nango, abo chwng bwkha modi narwkna nangnai. Abo tini kormochari saka, nono clerk headquarter swnamwi rinai, nwng BJP join ridi. Nari nwng, nwng nari aboni nwng aswk din, nwng je promotion mai tongmani clerk khaima tongmani, nwng tini headquarter wngkha, headquarter wngkha, aboni ma thaise, abo nwng nari, mamani karibo, nwng tini BJP logi thangna nangya, tangkhe chwng permanent solution manani nango. Tini thanai 2018 BJP rok istihar o koloma thaise borok no sai thangkha. Tam thangkhe rega, rega dino bwswk din thango? 340. 340. Kebo mano mankha? Maya. Britto bata bwswk sa? 2000. Mano mankha? Maya. Sapta pay commission, seven pay commission. Kebo no chakri thai mano mankha? Maya. Hwnkhe tini no no chakri mano mankha? Maya. Cherai bwrwi bwsano pori rwnai. Keboni college o pori rwnai sujak mankha, maya. Bora jumla. Hwnkhe tabuk bubagra le omo hai tatal kok saya, bubagra samai proman rio. Bagwi proman ya hwnkhe thanai jorao dosrogo chini takhuk song kokjakmani. CAB bill no kasuna bagwi chini takhuk song khaklap chai kokjakmani. Bono chwng election swkang chakri ni kok rimani tong kwrwi. Jeba jebro Tipra Motha ADC habo phaikha, bubagra netritwe, bubagra chaitumung bai, tini bubagra tamo saka. Jebro chini dophani bai khaklap chai khaklap de guli lai rimano. Jebro chini dophani bai khaklap chai khaklap thwi rimano. Bono chwng nainani odhikar kwrwi de. Bono chwng khelani odhikar kwrwi de. Tongo. Aboni bagwi chwng chini takhuk songno chini bubagra jotono ADC hapang bagwi tei job ni offer yapharwi rikha. Aboni chini bubagra kubui proman. Bubagra kubui sabulo. Thanai jora ang proman rina muchungo. Chini Khowai o 2017 o khoroksa takhuk Kobirmoy Debbarma Tipraland bai choba khlaitani. Chini borok nai MLA Prasanna Debbarma no ticket manani bagwi aro bini obodan tongo. Bo kokjakmani hoite a jaga famous bo tini ticket mano. Tini takhuk Kobirmoy. Bini yago gulina bag choi krai thana. Himalaya bo. Kebo tini bubagra chubama bai. Joto twi chubama bai bo tini twrwk twrwk khe hamjaka. Chwng sai bai chuba rikha bono je chakri, je chukti khlai. Phiyaba, tini 4.5 bochor wng thangkha, MLA chanai rok montri chanai, kebo bono khe khaiya. Bubagra sama logi logi no, je borok chini dophani bagwi justice sanai, Tipraland bai chobalai chini kok jai tongna hwnkhe, bono chwng naina odhikar kwrwi de, tongo. Logi logi bubagra sama logi logi no, chwng TTAADC hapang hoite, job kaisa bono offer, bini nogo thangwi, chwng yaphar rikha. Aboni bubagra kubui proman. Tini omono uansugo. Tini chwng TTAADC hapang bai tabuk driver je job ni bagwi advertise through. MA pass wngkha driver ni job joma rinai tongo. BA pass wngkha chwng bwsa ha ha karwi khai. Gan bai tini borok na chini MDC Dadu Rabindra sama khano. Agi TUJS ni amolo job offer borok pocket ni se guri kho. Riphi riphi se lama mana hingkai. Oi job da kheno phari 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 jini apu. Omtwi hai kheno chwng Greater Tipraland mamani yagulo jotoni nogo chwng job rinani bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Aboni bagwi tini bubagra sai tongo. जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, but one last fight, 2023 हम लोग जरूर करेंगे sabo. Jibo jitinai chwng, tangkhe norok joto thansa ma tongnai. Aboni bagwi tini bwskang jorao je sabo norokno vote talaina phaitung, norokno thokaina phaitung, norokno hangkai borokno thokai hori je thokaina phaima. Tani hingke tini basi kami kami tang norokno election hingke kagoj sunani chengnai. Norok nong nanai je kagoj joma ridi, kagoj joma ridi, nong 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 thai kagoj sunai ai. Ge sadi, tabo apatoto o one last fight bo swnglai chwng nok nangraya kho. Nok nang hingke nwng no chini banta nahawi tin char tala 15 tala phano tangwi tongmani de tabuk chwng nok nai rong sani. Aphuru nukjakna phura kubui da tatal da. Abjak kubui hingke bo niji nok kotorma tangjakna mani hai se. Beto nono hoiran khairo kagoj sunai nogo thangwi. Rubber bagan thungnai. Nangai sale. Greater Tipraland ma hwnwi ta rubber bagan. Rubber ni malik se chwngnai sale, industry malik chwngnai. Hingke obono sana nangnai, norok thokaini bai kagoj suna phainai, rubber rinai, 1500 rinai, omor nangya tabuk 70-71 bosor je rubber kwrwi choli phaikha, 70-71 bosor je watwi manjak choli phaikha, chwng je 6 mas watwi manjak tongmaya. Mana nangnai, tamo hingke chwng muitu narwkna nangnai, langma kaisa choba se, choba kwrwi langma mwthangjakya. Langma kaisa choba se. Tabuk je school ni ani cherai bwsa manjak chwng buka buhasno, babu, ang o Classmate khata se naithok jak le, o blue color. Sangre de mane kintu, ang blue color Classmate khata naithok jak le, ang buha bo siya ta. Gabo kaisa choba le, langma kaisa choba se. Choba kwrwi kunu langma mwthangjakya. Jephuru langma thangnai, aphuru choba thangnai. Aboni bagwi chwng joto sikla chwrai tiyar ma tongnai, chini buma bupha tiyar ma tongnai, chini okra chakra joto tiyar ma tongnai. Tani hingke tei kaisa chwng kok muitu nang nangnai. Chini sikla chwrai rok hingka khe dophani bekreng. Jephuru bekreng kwrwng o, aphuru chwng thong thong bwsai mannai. Aboni bagwi tini chini sikla chwrai no sokomorna bagwi buini dophano tini kaisa plan khai tongo. Bahai plan. Bwtharmani kwbangma type ni bwtharmung tongo. Bar bar o kono ma sao. Tamo hingke sugar chariwi sugar khai bwtharma bo bwtharmani. Chini chari sugar khai bwthar hingke abo bwtharma ble. Kolom bwtwi bai bo norok bwthar mano, bahai khe bwtharnai hwnkhe tabuk chini Borok Moidano, Hari Kuano Borok Moidano kolom bai sirikai thwikha ble. Hari Kuano Borok Moidano kolom bai sirikai kolom bwtwi bai bwtharkha ta. Nga tabuk kwbangma degar suri bwtharma bwtharmani, todor se bwtharmano bwtharmani, political rights se bwtharma bwtharmani, tai kaisa bwtharma kirimai sangkhe next generation stop khaina khe chini sikla chani bwtharmani. Kobor tong hati mari na bati mari ni. Gamti khalai tong le tabuk. Nang wansuk de nai. Khoroksa chini dama sor sana khub nang sa okong ang norok share ma khaisina. Ganja je chini oro ta ganja romnai tongmani. Tipra hawa je hamya mani moila kotor thamano hwnkhe Churaibari o drugs se kasui narwgo. Hwnkhe bui ai drugs haimani hwnkhe dokologwi Tipra dai tubu. Hwnkhe nesa mukto da na nesa jukto abo se wansuk tong hai se. Hai bwle, no tabuk chini sitra mani kotor thamani kasui narwgo. O bui hamya mani drugs habai khe no dok phewai rw. Ba sabo bwtharna bagwi, chini sikla chana bwtharna bagwi, abo chwng wansugwi tongo hai se. Ani takhuk se, ani takhuk se thwio, ani bukhuk se thwio, ani mama ni bwsajwk drugs se thwio, buni o gorongo, gorongo takla nini tamo kwlai kha, bo dukho nangnani. Nwng bai ang thwilai mano hwnkhe, nwng bai ang wakhalai bukhalai mano hwnkhe, o tumra bangli gorongo takla ba, muni replacement khailai. Abono ang sujuk ta ri hai se. Abo chini sikla chana rok hojak ma tongnai, o drugs mane chali ma tongnai, kebo tongmung jodi area o drugs phal tongnai, chwng bono rehai riya, bo khoroksa oro drugs phali koti poti wngnani bagwi chini hazar hazar chini sikla chana no chwng bwtharnani sujuk riya hai se. Abo chwng joto hojak ma tongnai. Ang bagwi belai kheno bwkha yogo. Miya khoroksa chini Mohanpur, Kamalghat o khoroksa sikla bo drugs chawi mane poso paki mane omtwi khe tabuk thwiya. Chini borok kwthwi kwlaijak man. Bwkha sa, sable tangwi bui khlaio. Tabuk chwng borok kom wngkha, bwsa bangnai nango, khoroksa khoroksa nogo char panch jona bwsa wngnai nango. Hino kaham kok abo ang support khlaio. Bwsa bangphano je drugs chawi joto thwi thango hwnkhe bwsa barwi mwtai barwi, bwsa barwi mwtai charwi hwnkhe abo kwrwi baksa le. Abo chwng khe ma khlainai. Ke kintu obono muitu ma khnai, takhurok jotono chwng logically bo uansuknai. Chwng tei Tripura, Greater Tripura sana samni bagwi, chini future next generation bagwi. Chwng tei kaisa lama kaham sana samni bagwi. Chini o sikla chana rok business khai gwnang hai, chakri bakri khai khai, crorepoti khai, Mercedes gari, BMW gari, o lama kaham kaham ni cholna bagwi chwng gari sanble, lama sanble. Na chwng tini kaisa English medium school sana college sana samni bagwi, chini next generation bagwi. Na tini o choba sokya sanse, o choba kwplai yang sanse, tini drugs o chini sikla chana thwi pai bai khe komor pai khe, chwng sabai choba khlainai. Obo chwng uansuk nangnai. Thani jorao Khumulwngo HIV test khlaimani 16 jona, 16 jona HIV positive chini borok. Bwrwi sikla chwla sikla. Obo tei kunu samung nangliya. Bo naki dopha bagwi samung khlai manai, naki bini sakni bagwi uansuk manai, ba bini nukhungni bagwi uansuk manai, bo tei kunu mungsa chukliya. Bono minus one rima kha, mark bono. Ang bo kunu samung chukliya. Nang kha bo bini dere rongnai, bo tei nisi ta hamaliya. Ya, omo hai porjai chwng sokjak, takhurok. Ang bo ang sikla chwla nang koinai muchungo request khlaio, norok hojak tongdi, chwng choba kwplaina nangnai. Tini bubagra tini sakni kolom khibiui, sakni rang khibiui chaya ni khe choba khlai tongma sakni bagwi, chini bagwi. Bini chanani kuno obab kwrwi, bini tongnani kuno obab kwrwi. Nangkhe bo America lona khe life je life tongmani o. Phiya ba tini bo tini tongya. Tini chini bagwi life sacrifice khe tini bo choba khlai tongo. O jaga tabuk chini joto lukurok thani chwng omo kaisa yoknani lama. Je lama twi chwng joto thansa khlai chwng choba khlainani. Ani to saino muchungo Tipra Motha je tini Greater Tripura sano. Chwng kuno jati birodhi ya, kuno dhormo birodhi ya, chwng kuno rajneta birodhi ya. Chwng chini odhikar bai chwng khorang tisao, chwng Greater Tripura man bisi tei chwng bo chini o hao Tiprasani kwplai kotor no chwng sinani muchungo. Tini je tini Mirabai Chanu je gold medal man phainai, bini kwbangma question phaio, "Sir, chini Tiprasa kwrwi de?" so. Chini Tiprasa kwpal hamya oro songnai chwng susu khe maya hwnkhe bahai khe songnai ba? Chini ta somaj hamya chwng bahai khe songnai ya jaga o. Bwkha tong muchungo. Bwkha tong muchungo. Imang tong nugo. Kisa lama tong mana nangnai bile. Aboni bagwi chwng sajak chwngbo Mirabai Chanu hai khe chini Tiprasa sikla, chini Tiprasa sikla rokno chwng rohornani chwng imang nungnani nangnai. Chwng o lama sanna nangnai. Aboni bagwi chwng jebra greater development manai, chini ha chini odhikar nai. Aphuru chwngbo chini oroni international national players chwngbo chini Tipra hani chwngbo rohoi manai. Ang bo chini bubagra logi oi bwskang choba one last fight kwplaiwi chwng o hao chwng sinijaknani nangnai. Ang bagwi ang se request khaina muchungo chini joto lukurokno. Tini nogo phaimaya tongnai phano thung, ha sal tongtwi khwnai tongnai phano thung, joto lukurokno kha kamya bai ang koi pharo. O jora tabuk joto chini lukurok thani bubagra khorang yasugwi bubagra samplio tongwi tongmung jodi chwng choba khlai kha hwnkhe bwskang chobano tei kebo kasunari maliya. Tipra Motha 2023 ni chobao kwplai wngnai wngnai o jora tabuk bebak chini lukurok thani wngnai. Ang bagwi tini jesa phano tini oro rang phan bilai phai tong, ri phan bilai phai tong, obono totally chwng, mane, kasui, obono chwng naiyawi, chwng bwskang ma wngnai, joto Tiprasa thansani chwng bwskang ma wngnai, bubagra tam dagi, abo chwng khna lainai, bubagra tam sa chwng abo samung khlai lainai, omo hai khe chwng bwskang thansa bai chwng pal khe chwng sal nungnani nangnai. Tini bagwi swng si tong, haino hai. Chini o amchai joto adong sono ani paiphlai hambai, tei chobani chibai, norok aswk tini norok jora kaham no, norok tini chini joto lukurok pal bak swlai, norok tini oro phaimani bagwi, tei ang saimano, je jaga thango chini bumarok, chini TWA adong song belai kheno active tongo, belai kheno ang khao phan mano. Tei hwnkhe jora jora o chini buma aswk active, tei nari shakti khe belai kheno kwplai. Tini nogo bupha bwslano kok khwnai maya hwnkhe bwsla bupha bai se bolaini batai rw. Eba bumano sari hwnkhe, "Ei baba hai tang de," hwnkhe bumani kok khwnai chup khe aswk ma bwswk nugo. Hai bwle. Hwnkhe o jora tamo chini bagwi tini bwrwi rok aswk ongkhorkha. Tini nong sino simiya. Chini Ramchandra Ghat wngthung, South wngthung, Dholai wngthung, North wngthung, joto jona se active ongkhlai. Khoroksa khoroksa leader rok ang sama kheno. Ani satta sari. Tini meeting sami hinwi nok se mai se mungphuliya, bol hor suri se mai kabo ma, mai ka, ma kabo sio. O bwsa kwlwino wine kheli mwthwi tonmani bwsa sidajak, bo phano se dud chariwi, o musuk dud chariwi, moto suri ma kabo. Hino sama khna bwle. Obono kaisa chini kaisa kwplai wngkha kaisa chwng lokhon wngwi tongkha. Ang bagwi o jora kaham tabuk chini joto lukurok thani norok joto thansa khlaiwi kha baksa phan baksa yapri baksa ongna khe o choba tei kebo kasuna rwmaliya, belai kheno kubui choba chini bubagra kubui kwthar o chini bubagra je choba no chwng joto logi rikha khe chwng o hao chwng sajak kwplai wngnai wngnai tei bini jora dwkliya tei 4 to 5 months juda hard work khlai nangnai thansa tong nangnai boi je saban satung chwng abo khnaya. Bebak kubui bubagrani thani tongo, bebak kubui sajaknai bubagrani Facebook page ni bo live sai tongo, aboni kwrwi tei kunu newspaper kubui wngwi maya. Tabuk chini kwbangma bubagra rang bai paimaliya, pot bai paimaliya, bubagra tamo khainai hwnkhe, bubagra Nirmal offer rikha, Ujjayanta Palace offer rikha, bubagra nahaya. Bubagra Rajya Sabha ni MP offer rikha, Kendra Mantri ni offer rikha, bubagra nahaya, bubagra tamo sa. मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अपने लोगों के लिए अधिकार चाहिए, पॉलिटिकल राइट चाहिए, फंडामेंटल राइट चाहिए, bubagra sao. Obo tini bubagra kubui. Nai tini bo bubagra ni o rang bai paimaliya, mai bai paimaliya, kok bai bigi, bilai maliya, je kono bono offer bai accept khlai maya, tam khlai khe, tamo bai newspaper swi chini public no hoirani khlai nai. Bai khe, bai khe, ajke phoriyar, kalke phoriyar, tini kwbang newspaper tong le, bang newspaper. Naro tam sengkai, Tipra Mothani aat jona MDC, BJP join khainai tongkha, nisi ble. Achi bro wana kok ble, agi mang roi ba. Nga abon sani muchungo, o je Tipra Mothani 18 jona MDC, obo 2000 soni MDC ya. Obo Maharaja bai swnamjak MDC, ba Greater Tripura Chobani bai swnamjak MDC, kebo tumung jodi o MDC thangkha khe, bomor bahai khe kok abo lukun jobab nai si. O MDC tabuk joto Tipra Motha, joto chini Greater Tripura Chobani bai swnamjak, o MDC kebo thangya, o MDC no thana to bachirdi, buini MDC, BJP MDC tabuk line no ticket ta hai tongo, bubo Tipra Motha hapaino, nono abo naisik sini tong hai. IPFT ni MLA, BJP ni MLA, kwbangma tabuk MLA rok ticket romlaijak, totkali ticket romlaijak. Bubagra habai no naisik sini tongdi. BJP ni MDC rok tabuk totkali ticket tangwi seat rutulaijak, no naisik sini tongdi. Bubagra Tipra Motha hapai. Abono chini bubagra phan, abono chini bubagra kubui choba. Gaon bai, aswk isto, hai no hai. Nono ang belai belai khe hambai rwo, belai khe khakchango, norok hai khe thansa nugwi, tei bwswkno hai.